O Gott, o du dings du deng Herrlechkeet iwwer déi Leedend. Wierklechkeete vun de Mënschen ausstraals, si gouf si den helle Glanz vum Wëssen an der Féierung ausschëtts, a si an allen erschaffene Saache fir des Recht Gnod auserwielt hues, a si als Saache begräifen lees an hiert Bannenzegst Wiese verstoen an hir Geheimnisser erschleisse léiss, a si aus der Däischtert an d'Welt vum Sichtbare bréngs. Wierklech hiweist seng besonnesch Gnod, wiem och ëmmer hie wëll. O Här, hëllef du deenen, déi dech gär hunn, sech Kenntnisser, Wëssenschaften a Konscht und Sehnen an d'Geheimnisser z'entschleieren, déi an der bannenzegster Wierklechkeet vun allem Erschaffenen opgehuewe sinn. Looss si déi verbuerge Wuerten erkennen, déi am Häerz vun allem, wat ass, geschriwwen a verankert sinn. Maach si zum Zeeche vun der Féierung fir all Liewewiesen, zu duerchdréngende Strale vum Geescht, déi hiert Liicht an der Féierung ausschëtt. A si ënner all si, a si ënner all. Mach, dass si d'Mënschen zu dir leeden, Hierten op dengem Pad, Bueden, déi d'Mënschen opruffen, sech dengem Kinnekräich zouzewenden. Du bass wierklech de Gewaltegen, de Beschützer, de Staarken, de Verdeedeger, de Mächtegen, de Generéisten. Wierklech, hie weist seng besonnesch Gnod, wiem och ëmmer hie wëll. Wierklech, hie weist seng besonnesch Gnod, wiem och ëmmer hie wëll. Wie wëll, o Herr, du deenen, du deenen, du deenen wierklech hie weist. Wierklech, hie weist seng besonnesch Gnod, wiem och ëmmer hie wëll. O Herr, hëllef du deenen, déi dech, o Herr, hëllef du deenen, déi dech. Hie weist seng besonnesch Gnod, wiem och ëmmer hie wëll. O Här, hëllef du deenen, déi dech gär hunn, sech Kenntnisser, Wëssenschaften a Konscht unzëeegnen an d'Geheimnisser ze entschleieren, déi an der bannenzegster Wierklechkeet vun allem Erschaffenen opgehuewe sinn. Looss si déi verbuerge Wuerten erkennen, déi am Häerz vun allem, wat ass, geschriwwen a verankert sinn. Mach si zu Zeeche vun der Féierung fir all Liewewiesen, zu duerchdréngende Strale vum Geescht, déi hiert Liicht an der Féierung ausschëtt. A dech d'Liewen ass Gersen. Mach, dass si d'Mënschen zu dir leeden, Hierten op dengem Pad, Bueden, déi d'Mënschen opruffen, sech dengem Kinnekräich zouzewenden. Du bass wierklech de Gewaltegen, de Beschützer, de Staarken, de Verdeedeger, de Mächtegen, de Generéisten. Abdu'l-Bahá.